ダンス、え？ダンスクラブに行くよ。俺はもう踊り来るよ、今回は。1時間以内に行くよ。煙上がってっけどな、これ。おう、分かった。あったまきちゃう、本当に。よげえ。はい、皆さん、こんにちは。ピカです。グランドセフトオート4。やっていくよ。ぶち切れよ。前回ね、のリベンジ。This is the one, man. We're gonna get a really nice shot of them. It's gonna be beautiful. I mean, you taught them these moves. No. But we want to make sure that we see them. Okay. Okay. Well, we want to see you. Just film it, man. Okay. Well, just keep looking at me, but stand over there. Okay. You mean here? Yes. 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 Very cool. Good. Okay. Yeah. Go. Beautiful. Beautiful. All right. You ready for this? Yes, I am. Turn this way, please. Turn this way. Five. Yeah. Six. Looking at me. Seven. Eight. Good. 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 Right over here. Let me see you work. This way. Yes. Good. Good. Perfect. Cool. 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 So how do I look, man? You look good. Do I look gay? No. Not at all. It's a very manly kind of dance. Okay. So here we go then.Yeah. See, it's the streets, man. But people gotta understand the struggles. For real. You know what I'm saying? They gotta understand the struggles. Yeah. Oh, hey, Nico. This is my boyfriend's cousin. The guy I was telling you about, Nico. How's my Roman doing anyway? For a guy who just lost his home and his business, and now has a price on his head, pretty good. I love his optimism. So, Nico...This is Manny. We grew up together. Hey, yeah. What's up, man? Streets, man. All right, this is all the right. guy I told you about who beat up all those thugs in Broca. Yeah, great. Listen, Melody, would you give us a little space, please? All right. Okay, yeah, great. So, you know, streets take no prisoners, right? But, you know, kids need hope. You know what I'm saying? Not really. Yeah, well, you know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs. You know what I'm saying? Okay, and... Yeah, well, you know, we gotta clean up some eggs, brother. We're gonna clean them up, you know? Yeah, right here. Turn around, man, right here. Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets yeah. of Boan. Turn that off. These street wait, criminals are trying to reform their neighborhood. Wait. Hey, please, hey, hold on what a are second. Doing? Hey, what? Manny! Sorry. You're just a...Okay, everyone, that'll be all for today. That was great. Thank you very much. That'll be all for today. Thanks a lot. What are you doing? What are you saying? We gotta get some of these dealers off the streets, man, you know? And I want them to know it was me, man. Fine, just don't point the camera at me when you're doing it. Well, that's my testimony, man. Look, brother, would you help, please? Look, I got money. I got money. In which case, you've got help. Good. All right.Hey, how's the camera? It's not good. What do you mean it's no good? Just don't even... Okay. All right, okay, well, listen, look. Here's what we're gonna do. We're gonna get all these dealers off the streets, and we're gonna kick their ass, and they're gonna know it was me. Yo, we need a car if we're gonna clean these streets. よし、そしたらね、そう、ちょっと待って、前回もらった武器って持ってんのか？これだっけ？これじゃねえかな。持ってねえかやっぱまあ防弾チョッキは着てきたからまあそれにしても前回ね入った瞬間蜂の巣にされたのは位置関係も分かんなくてもうボッコボコにされてほんとぶち切れたふざけんなボケさあそしたらほんとねもうこれまあ著作権とかねあの YouTube アップするときまあ音楽とかの著作権でまあ、うん、そういうので引っかかる動画なんですけどね、うん、このグラセフ4はね全部今引っかかってるまあかろうじてアップだけは許してもらえてるけどまあそういうのも別にアップするまあ皆さんにねお届けしたいちょっと待ってまだここからかうんそしたら襲撃のとこまでねちょっとワープするねうん行ってみようまあなんだろう。
こんなんデッキカレベルのゲームって俺ほんとデッキレなんですけど、まあグラセフ4ってそういう感じだよね。5はそんなにも、5はそんなにもそうめちゃくちゃなねものはなかったような気がするんだが、おい取ったのか？だがまだ侵入するとこあんのかな？他に。やっぱここしかないような気するね。で、あ、この目の前のやつ、あこにぶっ殺されたんだよね。いけるか。待ってればいいのか。しゃがむとかできねえの。できるか。違うか。どこにいんだ。あとてこいよ。こっちにいる。こっちはまず地形見よう。すぐ後ろ行けそうだね。降りろ。おい、隠れろや、しゃがめや。まあ、アホか、この野郎。どこ狙ってんよ、お前。ほんとぶっちぎられん、このクソゲー。ワンテンポ押せんだよ、俺押せんのによ。クソゲー。ストーリー以外、ほんとクソゲーだな、これ。5した後だからかもしんねえけど、ほんとクソすぎる、これ。まあ、5がこれよりさらに進化しすぎてるっていうだけのことかもしんないけど。もう視点とかもね、グラグラなるし。どこよ、お前。どこ張り付いてんよ、お前。パーか、お前。あんなミッションよ、最初からやらされてみろよ、お前。毎回よ、本当に。バカ野郎。時間の無駄すぎるんだよ。あれ？おいおい、どこ張り付いてんだから、お前。ふざけんなっつお前。どこ張り付いてんよ。嫌だもん、このクソゲー。
あ、もういいんだよ、張り付くのはよ。あ、どれ？わからん。とっとと離れよう。もうこのクソゲー何起こるかわかんねえから。打ち壊せ。ほんと最初から飛ばしぶち切れるぜ。キャメラ直ったのかよ、キャメラ。ギャラは500円です。Hey, they look good, huh? Was it a good mixture of that sadness and resolve? You looked great. Great, yeah, let's do it. Okay, from the top? Yeah, right here. Wait, where are you going? キレすぎて精神疾患になりそうだよ、この野郎。Help has only one name on the streets of South Bowen.Manny Escuela. That's right. Follow me. We'll be prepared. Street life ain't pretty. よし。俺を乗せていかんかい。痛い。おいおい、おい病院行ってこい。おいバカ野郎、あの野郎、俺を乗せていかんかい、バカ野郎。もうちょい、ここもう一回マニーに行っとけ。どんどん行って、もうクリアしたい。もう初めてもう序盤でクリアしたいっていうゲームだよ、思うゲームだよ。もうクリアしたい。こういうの多いからね、最近ね。もうクリアしたいっていうの。 Okay guys, I just want to get one more shot please. This is going to look great right over here. Officer, please, I need you this way. Thank you. Tight up, Manny. I need you guys tight. It's going to be great. Okay, thank you. A little closer. Thank you so much. Wonderful, wonderful. Beautiful. Now, we are going to be... All I can say is I hope you'll continue to make the community a better place. Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man. You know, give it up. The streets, man. Word, give it up. 集め漱石さんじゃありませんか。Officer McCree, this is Nico right here. This is my man, Nico.Oh, good to meet you. I hear you're helping this guy with his vital work for our city. Oh, no, I'm just a tourist. Look, Manny, I gotta go. All right. Keep doing what you're doing. Thank you, officer. あまり適当なこと言ってるとぶっ飛ばしますよ、漱石さん。 Yeah, you know, it's a real big thing for me, you know what I'm saying? A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better. I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man. Manny, you know? I got things to do. You, off.Yo, man. I was getting my flow on, man. I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man. It went commercial. Yeah, like charity. Shit, man. I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be. All right, I'm just saying. See, whatever, man. Fucking punk. Yo, listen, homeboy. I need you to do me a favor, man. Listen, man. I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever.Because, yo, I promised Mr. McCready I was going to get this place cleaned up, and I will. Okay, how many? A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man. They're over on Windmill Street right now. All right. What did they do? Man, they disrespected the codes of the streets, man. The streets, man, they owe you, man. They owe you big time. As long as they pay. Over here, man. I'm on you. Yo.That's what I'm saying, man. Streets, we got codes, man. You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean?ウィンドミルストリートへ行け。あ、まあ装備はこんなもんでまあいいだろう。まあちょっと防弾チョッキ行ったけどね。まあ引っ張ろう。まあなるべく慎重に行きたい。まあ敵いるかいないかね、それと地形確かめるっていうことはちょっと重要そうだね。おい、
ギャングの連中を皆殺し。森の中からでも本気で言うよ。いいよ、そんな高等技術ねえから。ギャングどれよ、これか。あ、もうちょい前行きすぎてんだよ。脱世ゲーム、またこの脱世ゲームって言わん、ため息ついてなきゃいけねえんだね。やつはここだ。決まった。うん、まだどこにいんの。え、逃走だと。弱ったな。どこどこ、どこ行ったん。ちょ待って、すぐログ見ろ。マップにギャングの赤丸映ってねえじゃねえか。車に乗ったギャング連中が逃走した。でもう終わってんのかこれ。終わってるのか。だってバカ、疲れた、マジ疲れた。うるせえ、バカ野郎。もしもし、不幸な知らせです。僕の防弾貯金がすり減って、ミッション終了しました。ほんと殺したいっす。すみません、ちょっとね、これ違います。ここじゃありません。思いっきり下がって、そして思いっきりハンドル切り返し。おい、ちょっと待って、前にここか。バックだ。おい、はい、イラッとく、そう、ポチッと止まんのやめて、プチッと行くから。夏目漱石さん、本当に。めんどくせえ。あ、行こう。もう行こう。おい、待てよ、あれ、まあ、これもね、またちょっといいとこだけ映します。うん、車で逃走したいってどこにいるか分かんないから、また切れるからね。いいとこだけ映しますね。行ってみよう。やればいいんだな。こっちか。どれやりゃいいんだ。やべえ、車で逃走してんのか。もう
そんなん知らねえっつーの。頼む、車間に合ってくれ。もう逃走を起こしてんだね。しちまってるんだね。ぶっ殺したい。逃走しようとしてるって出せや。はい、カットカット。星2か。相変わらず見にくいな。地図全く役に立たん。ダメだこれ。クソゲーはほんと弱って手つけれんねえ。クソゲーほんと手つけれねえ。このクソゲーは、クソゲーだけは手つけれん。OK、だけはさ、マップ見れねえからどこ行ってかさっぱりわからん。ほんと嫌だこのクソゲー、もう嫌だ。ごめんねみんな、もみんなごめんねマジで。地図見せないでさ逃げれっつっても無理なんだよこんな真っ暗の中よ。ふざけんなお前この野郎。ほんとリアルな人間ならぶん殴ってるよマジで。こんなもん人間バカにしてんのかこら。ふざけんなマジで。こんなもんゲームでもなんでもねえよお前。道どこよ。直進はわかるけど、まあ時にはわからん時もあるけど、これどこよ。これ行き止まりかよ。ああクソゲー嫌だ、もう嫌だ。こんなクソゲーしたくねえよ。なんだ。Hey Nico. え？マロニー？ちつしきさんって怒りすぎてこの野郎。ストーリー進めよ早く。クソみたいなことやってらんねえよ。ほんとなんかね、こクソだからほんとあのカーチェイスいっぱい出てきそう。クソをさらけ出すなっつーの。縮こめとけクソは。行こう。怒るな。クソに怒ってもしょうがねえんだよね。真面目に本当に。バカにつける薬はないって名言だよ。本当俺そう思う。名言だよ。よく考えたよ。バカってね、治らないんですよね。もう、バカにはどう、何を修正させ
ようと思ってこっちがブチ切れても修正できないんですよ、バカだから。まあ俺もバカだけど、こういうバカはしない。こういうのゲームに成り立ってないから、俺はこういうバカはしない。これは自信ある、俺は、自信持っている、胸張っている。もうあのマップさ、こう平成の移動じゃなくて、こういうのって視力低下とかそういう目的のためにゲームしてるんじゃなくて、マップを見ながらいかにそのポリスからね逃げ切るかっていうゲームでしょ。そこでしょ、まず捉えておかなければいけないポイントっていうのは。まあ物事には何でもね、まず主軸みたいもあるんだよね。捉えていかなければいけないもの、それにまあクリスマスツリーみたいに飾り付けちょっとずつしていくんですよ。土台を狂わしたらもうそれでもう、ね、狂ったゲームになるからね。何でもそうですけど、土台狂わしちゃいかん。これはいかに本当にまあ爽快にまではいかんけど、敵とかポリスからね逃げるかというゲームですよね。そうじゃないんであれば、マップ小さくするっていう、その時マップ小さくするっていうことは何をさせたいの？逆に何をさせたいの？なんだろう、そこの難易度をまあ見にくくするゲームの、どういうんだろう、マップってさ、道わかるかわからないかの唯一の手がかりじゃないですか。もう完全にこの街を覚えきっているんであれば、まあその街を覚えきれっていうメッセージなのか、そうなのか。そんな暇人じゃねえんだよバカ野郎。なんだよ。ほんとね、こう、もう街覚えれないと、なんだよ。ダンスクラブに行くよ。俺はもう踊り狂うよ、今回は。1時間以内に行くよ。煙上がってっけどな、これ。分かった。あったまきさん、本当に。まあ、歳月を費やして、まあ、この町を、この町というか、こう見て、このメロンの川みたいような、このね、道。これを頭脳に全く、写真に撮ったようにインプットしないと逃げ切れないようなね、システムになっているね。簡単に言えばね、マップ見えないんだから、実際見えない。あれだけというか、これに近いような感じになってるもん。カーチェイスの時、こんなもんわかるか、今どこまで行って、どこ次右曲がれるかとかわかるか、ボケ。クソ。制作者、おい、クソ。クソ、ほんと。バカ野郎、ぶち切れる。お前、ゲーム作んな、ボケ。お前、みんな入院しちまうだろ、こんなもん。ストーリー、ほんとね、デイズゴンと一緒なこと言わなければいけない。あ、まあまあね、俺が投げたところで、俺一人が投げたところで、やめよう、やめよう、はい、やめるんだ、気にするな、ピカ。クソに構うな。脳みそうんこなんだから。
よし行こう。忘れよう。よしよしよし。落ち着いて。はい、深呼吸して。ちょっとね、ほんとボクシングジム行って、サンドバッグンとぶん殴ってきてやん。バカ野郎とか。おい、マップどこ？おい、ここでいいのかな？マップクソ。やめやめ。ね。ダメでちゅ。おい、そのマップ縮小すんのやめ、やめろ。な。全く見えねえ、全く見えねえ、マップの意味ねえじゃねえか。逆にない方がイラつかないかもしんない。うん、そうかもしんないじゃない、そうだよ。ないあったら、あったらイラつくだけ。まあ目的地わかんないけど、まあ要するに必需品っていうことですよね。うん、それをあんなクソにするんだからクソなんですよね。まあ、またちょっと怒りそうだからやめよう。まあこれだけブチ切れてたら、まあ皆さんに僕がどうしてブチ切れてるのか分かると思うから、もうほんとこれ人に言いふらさんと、もうすっきりせんこのよこれね。理想はここは平常心を保って、まあ友人とかね、そういう人にクソゲーに当たってるんだよとか言ってね、ぶち切れるのがまあ理想なんですけどね。まあそこまで我慢できん、今すぐぶち切れないと俺はね俺は我慢できないんですよ。こういうクソは俺はね、本当断固反対します。断固です。断固うんこ反対。おい、何すの。お前か、びっくりした。ギャングに攻めてったのと勘違いしてる。ダンスするんだったね。ちょ、ダンスホールを探そうぜ。はあ、疲れたらダンス。ネットカフェ、これかな。ショーパブかな。だよな、ショーパブですよね。パブしていきましょう。あー、改めて、煙がね、すごいですね、この、まあ、煙といえば今寒い季節で何もしてないよこれね。寒い季節だから、ね、あったかい湯煙にまみれた時間を作りたいよね。いいお風呂に入って、こっちです。いいお風呂に入ってね、本当何もかも嫌なことを忘れて、過ごせる時間を持ちたい。乗ってきますか、皆さん。乗ってください。いいですか、バスじゃないんですか、そこバス。あ、パトカーいる。パトカーいるから乗車拒否させていただきます。すいません、今からレッツダンシングなんですよ。湯煙のね、まあこんな黒煙じゃなくてね、白いまあいい香りのするお湯にゆったりと浸かりたいよね。
ああそう、思い出すだけで、想像するだけでちょっと怒りが収まってきた。あったかい、あったかい、ぶっ殺したい。おい、何してんだ、おい、立てろ、お前。こちら、どうだ。レッツダンシング、シャルウィーダンスだ。ダンスしませんか。あ？L？ 違う、隠れるな。L だよ。お前違うのか。疲れちゃう。黄色いペイントメーカーに触れればショーが始まる。特等席ここ行く。まずバーボンスコッチストレートをお願いします。おい、バーボンだ。バーボンボンバーマンになるぜ。無視ですか。無視だ。俺は何時から始めた。コンティニューしてブチ切れて、その計算を、入れると、逆算してからに、じゃあ、俺は何時でやめればいいのか、わっけわからないなってきた。本当に制作者のせいで。なんだ。座れよ。俺を待ってる必要はねえんだよ。ショーパブってなんだ。日本語でどう言うんだ。Kleinman, when did you discover you were magic? Have you ever used your powers for good? Like making cancer patients or nuclear warheads disappear? One man even asked me, "Can you make my masculinity disappear?" But I am here to entertain you.Not your body, curious fantasies. I will now make my assistant float. I will defeat gravity. I will be the master of Isaac Newton. Now, arise. Oh, beautiful.Woman, fall under my dominion. Oh, arise, yes. Eat shit. Oh, Laurel. Dusa. Oh, you're a quadruple. Oh, 俺が CQC してやるよ。CQC ってぶっ殺すのか？あ、ちょっと人工呼吸してやるよ。Now let's hear it for Miss Bluesy Saint John.Welcome to Mama's little show. Yeah. Yeah, play it, Al. Play it. Al's a fine piano player. Al は素晴らしい、Al よ。Union got a little mouthy and greedy, so we sing to his CD now. But I still feel like he's here in spirit. I have a little song I want to share with you. It's about something that's happened to us all. 経験したお話の歌。No, no, I'm not talking about getting sandwiched by two Lebanese train porters in the caboose. No, I'm talking about losing your baby. You know, they get picked up by a stranger on the way to go to school. And then you grab a bottle of gin down from the dusty cupboard where you put it. And you wake up in the sterile belly of a spaceship.And a man comes over and looks like your father. And you realize that day your dad disappeared. He didn't leave your mom for the fat bitch at the gas station. He was abducted. And your captors put you down in a farm field late at night somewhere in Iowa. And they painted patterns in the corn. And the crickets are singing. And the cows baying in the distance.
and your backside hurts something fierce from the probing. Woo! And the Holy Ghost is there too. Man, the Lord has a ghost. And there's a girl on a swing set, and you go push her off the swing. And you know what? We're all that little girl sometimes. Sometimes なんで船に乗って牛が現れて少女がブランコに乗ってるんだよ。はい、ちょっとわけわかんねえんだよ。ストーリーがわかんねえんだよ。え？ちょっとこう抗議の抗議してくるぞ、ローマ。いくらだったんだこれ。おい、楽屋はどこだ。楽屋はここだ。ああ、少女が牛に乗って宇宙船から大砲を撃たれました。皆さんにお届けしたいんだ。こんな話だったよな、ローマ。ん？無関心か。わかった。おい、楽屋はどこじゃ。帰りやがったな。お前送るのか。わかった。はぁ、ストーリー進めようぜ。朝になっちまったな、ローマン。やばいぞ、まっすぐ走れねえしよ。換気扇にぶつかるし。どこ、どこ。おい、どここれ。地上に、地上に戻りたい。やばい。地上に戻りたい。地上に非常に戻りたい。こうジャッキーチェーンみたいなことしてみますか。ジャッキーチェーンになれるか、デブモン。ん？なんだあれは。君も今日からジャッキーチェーンだ。あー、生きるんだ。生きた。ジャッキーチェーンはマットみたいとこに当たったけど、僕の場合は地べたです。それがベターというものです。すげえというより、防弾チョッキがね、防弾チョッキがはすり減ったのか。どういう防弾チョッキなんでしょう。吸収性もあるっちゅうことは。おい、ローマン来て。どこ行った。おいおい、ローマン来いよ。めんどくせえな。飛べや、お前。おい、早く来い。飛べや、お前。何こけてんの、お前。そこでジャッキーチェーンですか。そこでジャッキーチェーンなんですね。わかった。許す。それを狙っていたのか。目が泳いでるぞ、ローマン。ん？俺の目を見るんだ。ん？俺の目を見るんだ。俺だ。ニコラス・ペタスです。行こう。
ため息しか出ない。はあ、マジで疲れてる。本当ね、ショッキングなゲームですね、これ。早く5に戻りたい。ここ楽屋っぽいぞ、なんかこう。わ？のゲームあるぞ。アウトルック、ミッション中はゲームできない、ゲームしすぎなんだボケ。はい、わかりました、すいません。そこに座りたまえ。座りたまえ、お前何よがってんの。ちょ言うて、ちょ よいて。戻ろ、ローマン。待ってください。何を逃げるんですか、あの人の顔を。なんすか、人の顔を見るなりに、なぜ逃げ、あなたは逃げるんですか。失礼ですよ、あなた。何言ってるんですか。え、ハリアップって迎えに来いって言ってんの。おばあちゃんか、うん、はあ、あ、村中さんじゃありませんか。何村中さんそのものじゃないですか、あなた。いやその仕草はその仕草はまさに池田くん。また村中さんになった。池田くんになって、村中さん、池田君になって。え？あ、ずっと村中さんのままだ。うん、わかった。よし、戻ろう。黒煙が立ち込める。ちょ待って、あれスポイラーついてるぞ。ああ、ちょ待って、ちょおい、ローマン降りろ。おいローマン、何してんのお前。こっちだ、行くぞ。星は逃げた。お前の家はどこだ。ローマンのうちどこよ。待ってよ、ローマンのうちどこよ。いやここか、ダンスクラブ。あ、ちょっと待って。俺、なんか、ショーパブじゃダメだったの？ダンシング、ダンスクラブなのか？おい、時間ねえよ、俺もう。ちょっと待って。これちょっと待って。急いで行け。こんなサブミッションで、途切れて終わりたくねえよ、ちょっと。これグラセフ4一本収録するのに、
リゲイン固定機じゃねえ、ユンケルか固定機は。そうだよね、ユンケル固定機。一本ずつ飲まないといけねえよ、一本につき。収録一本につきさ。ダンスクラブに高速道路乗って行かなければいけねえのか。おいおい、行けやお前。すいません、こいつ無法駐車です。すいません。やべ、人か。なんで星1で何台も来んの。お前こんな一車線で何台も来んじゃねえよ、お前。直線的なところを探そう。まっすぐ行けんのか。こっちまっすぐ行けそうだな。あ、こう道あんのかねえのか。ないんじゃないのこれ。あ、でもよし。疲れる。なんとか負けた。行こう。やべえな、今回長くなりそうだな。切れてるところを大幅カットしようかな。まあでもあれはね、本当皆さんにあれはねってカットしたらどうしようもないけどね、皆さんにお届けしたくて。え、あ、な、わかりました。どうすればいいんですか。いや、どうすればいいんですか。だ、なんか家に置いてこいとかなんか言ってよ。置いてくるチュートリアルなんか習ってねえし。持ち込み禁止ってどうすんの。いや、禁止だからどうすればいいの？どうやって武器を外すの？それ教えてクソゲー。頼むから俺もう切れたくねえからさ、クソゲー。あー、すいません。ダンシングシャルイダンスです。え？プライベートダンスします。あー、センキューベリーマッチ。あー、疲れ切ったんですか。すいません。今からユンケル固定機を3本お願いします、マスター。
ちょっとどっちだっけ、こっちだよね。ちょっとこれはカットかな、おい。君のお母さんのことは知ってるのか。視点を切り替えるってどうすんだよ。こうか。あいつらが見てなかったら触らせてあげるのに。なんとかならねえのか。え、ちょっとこれはちょっとね、18禁です。はい、終了しましょう。Come again soon. Good morning. 起きました。いやいや、ここなのかな。ダンシング楽しむんじゃねえのか、あの豚。豚どこ行ったの。ローマンなんしてんの。連れと一緒に出る。お前楽しみ、え、お前じゃないのか。はい、ローマン酔い潰れてんのがまた。ああ、私にも見せてください。え、もういいっすよ、もう疲れ切ったんですよ。もう一回戦終了したんですよ。ごめんね。ちょ、どうすんの、どう断んの。ごめん。おめえとは二回戦する気ねえよ、おやっさん。そのメガネかっこいいっすね。ちょ、言うてください。行くぞ。もう締めねえとダメなんだよ。今回ストーリーあんま進まなかったんじゃないのかよ。ATM をぶっ壊してお金を取る、できないのか。ああ、分かったよ。俺の車は一発で分かるな、ローマン。この煙いつまで出るのか分からない。どうですか、この515は。一句できました。ローマン、違う、こっちじゃない。やばい。ローマン、逆ハンドル切ったらこれタコ踊りになっちまうな。タンクに誘爆、そして君と自爆。いい朝焼けじゃ。違う。あー、ごめんね。はい、朝焼けじゃ。夕焼けか朝焼けか、もう時間感覚ぐちゃぐちゃになってるけど。
遠いなこれ。高速道路乗ってきたっけ、そういえば。あ、着いたぞ。ここは？ここは。See you later, NB. Give me a call, yes? あ、磨けよ、お前。はい、それでは今回もぶち切れました。ではまた次回ぶち切れていきましょう。入院はしたくありません。またね。